Anka kuşu, mitolojinin büyüleyici simgelerinden biri. Ateşte doğan bu efsanevi kuş, külünden yeniden doğar, her seferinde daha güçlü ve parlak. Anka kuşu, umut, azim ve yenilenmenin sembolüdür. Onun hikayesi, karanlıktan aydınlığa çıkmanın, yeniden doğmanın ve asla pes etmemenin hikayesidir. Bu efsane, insanlık tarihine ilham vermeye devam ediyor. Anka kuşunun mitolojik hikayesinden ilham alın ve her zaman yeniden doğun.